Kıram kolumdağı düngülüngene, dağısa kosulganda gülgül düngene. Sıyınsam köp jasar men sar şolaqqa, şıgadı süşrayı tiz bilingene. Sar şolaq sözü büyük nüsür tökün, tıngdasan arğımaqtay şaup ötkene. Kezinde tanıstırıp küşi jüzdü, sır çerge öleng menen ay arnau yetkene. Mırzağul zamanda bolıs bolğan, koy jılqı tüyü sıyır örüs tolğanı. Sol kezde 40 mın ala jılqı beribi, şalqarga şalqıp temir jol tırgızğanı. Ey halkının bolaşağın oylau menen, ruhsat alğan dittide ey murum burdanı. Ey jetkizgen sonun bärin jır menen, sar şolaq atam edi tor mingene. Osınday şairlardın urpağı mını, jırşılık termeşilik qanğa singen. Jırları tıңдап өскен қазақ елімі, нәукеңдер үш түн үш күн жырлағанда, тархай тидіште қатқан ащы шеріңі, осылай түркмен қалпа қазағыңа, жырлау мен заманда төккен теріні, тыңдасаң құлақ салып анығырағы, шабайым мен нәукеңше, ай, інілерім, ай. Ай, өсербай алталашқан мәлім болғаны, баталып Наурызбектен дәріс алғаны. Айтқанда жыр толғауын ортаға сабы, қыздырған мерекені шапқан тарланы. Шабады домбырасын қолын алып, ақ толғой ыңғай аулап әнге салып. Асау мен барақ жырын айтқан кезде, қалмақтың жібергендей басын қағып. Терме жыр алып жүрмін Өсербайдан, тұлпарға ергендей боп құнан тайданы. Атадан қалған дәстүр жолы менен, соларға біздер бүгін ай езін туған ай. Ішінде мен әлімнің тілеу қабағы, қарттарды көзін көріп алдым сабағы. Жасымнан жыр термеге құмар болып, айырып жақсы жаман салдым құлағы. Ұстазым болғаннан соң Сәуел ханымы, ән салса сал мұхиттан кірер жаныңы. Сәкең салған ән тыңдап өстігі, өнерден алғандай боп біздер дәніні. Сол дәнді бүгін міне алып келдім, сіздерге түсінер деп сөздің мәніні. Шәкірті сол сәкеңдік болғаннан соң, ақ қуып біздер ұшқан сол шалқардың. Бісміллә деп қолыма домбырамды алайын, саусақты басып бірнеге әрден бері қағайын. Төгіп тәр төгіп мақамға, батырда бидің қазақтың жыр термеге салайын. Кіші жүздің ішінде, кіші жүздің ішінде, батырлар менен даналар, ақында әнші бабалар, шайырлардың сөздерін жырлауға ұлың табалар. Қатемде боса ішінде кешірер іні ағалар, олайда боса айтайын, кішіде жүзді басқарған, ақ қараны ақтарған, әлім елі ішінде төрт қарадан тараған. Әйтекедей бейімнің сөз алтындай салмақты, сарымайдай сақталған, батырлар өтті елім деп, елім деп өтті еңіреп, найзасының ұшымен қазақ қағазын жерім деп, тамелінің ішінде көкіде ұлы кесепті, мәлімде болған тарихқа, батырда бабам десепті, табын қалған ішінде, асаудан менен барақты, қырып жауды жапырып, еліне болған шырақты, 18 жаста барағым, қалмақ менен шайқасып, 300-де өзіне қаратты, барағылы асауым, 12 жаста орыстың жерінде салған ерлігін, халқы сүйіп ұнатты, табынан шыққан тағы да, Бөгенбайдай батырын, Дәуітті менен байғозы, қалдырмай айтар ұрпаққа осылай қылып, ақының әрі. Ай,
ayılının işinde karadan çıkan kandıka sultanda bulgan bir barız kazaktı sırtta kürsütken biletin kalıp olundu akılı uşan denizde tattın da ulu sırımdı İsa tay minim mahambet şavına karşı orundu bala jastan istedik men narında şürgünde yeğrem şürgün giredim deyip sırlağan şırındı adaydı halkı işinde bekette adam ver vaktı sıyıngan babam bekette urandap şapkan urfağı batırada yerleri kesetti şotan nazarlar kesen kul minin sıbaday bularga adam tengide şırşı sügür adayda aktan minin kaşağan şarş topta söyleyece söz kuravun ya tezide ya ya tarağan şangı jamide sıyınğan kalamday kası kıyılğan kazaktın jalpaq dalasın düşmanınan tazardıp sözü de jürüp buyurğan batır babam jalan düş her vaqtı yiredi handıqta qurup kezinde samarqan saldırıp əsem dep taspen göredi osılay qılıp jırışıñız öleng getip beredi tağı da ayta keteyin ey aytın da ulu tilewdi özü de batır özü bi halkının bolğan tirege Türkistan'da jazılğan tilewde atam kerligi sol tilewdin balası şüş yıldığım bolcağan mümkü bir yeldin jüregi tıñdasaŋdar jarandar batır babam joldaya quda tilew qıledi şımanın ulu mırzaqul aklı menen bi bolğan osınday asıl sınığın sarşulağa atam jırılğan tilew qabaqta aytqanda taqıldağan taŋdayı retti sözdü qurau men jarqıldağan maŋdayı sarşulağa teŋgeler şairiŋin qandayı Kabakta adam urfağı Uranga şıkkan Baktıbay Asıqı türüp alçıdan Uranga bulgan atsay Baktıbaylap şauğa şapkanda Yer kütübər yisetti Dərbay minin beketti Konakbay ulu karağıl Urfağı üçün tınqatıp Körsetken hayrat biletti Yisetti atam basına Mazarının kasına Sıyıngan talay kıynalıp Ruhına tabınıp Şifa bolsun dep tünepti Osılardı kiyimge Adilbek balan jiretti Ендігі жырға қосатын ерлігі ерден асатын тараған екен бұл жырдан бір көргенде үш көріп баталған дейді қыдырдан айтпай кетсек болам ма назарда батыр сәңкібай жаңғылыштың ішінде тағы берген қалдыбай қайратпен жеңген қайғыны қырғыз елі ішінде қайдаудай батырың қырғызыл ұрыста ұрпағы үшін түн қатып ат терлеткен тақымы Кіші жүздің ішінде, кіші жүзде кердері Әбу Бәкір атамның қазағым деп жырлаған имандылық сөздері Кердері деп керемет Құдай берген жырағым ағасынан кем беді Ақ кете еді қайырла таныстырып қазақты шежірелеп береді Осылардың сөздерін өзіндей ғылым жеткізген Көтібардың ұрпағы қабақтан шыққан Наурызбек ұлы жырау ізені Алғанда түрлі махаммен Кермедастан жырларын үш күнде үш түн айтқанда батырлардың шайқасы көз алдыңа келеді Наурызбектен бата алып төрт қараның ішінде сәрсенбай ұлы көшербай домбырасын көтеріп дастандарды айтқанда Наурызбек шешеледі батырды әнші жыршылар біріне бірі жалғасып өлең жыр боп келеді осындай батыр бабалар қан тамған найза ұшынан жау сескенген сұсынан батырлардың ерлігін бүгінгі келген ұрпағы естіген жыршы жырынан сондықтан да мінекей бойыма біткен өнерді аямадым жұртымнан қаумалып халқым көтерсе жырлаймын әлі ел үшін шапқанаттай жұлқынған қазақтың батыр ерлерін таңнан да таңға айтсаң да таусылмас бұл ұры жұртың қанай